Agung, ané ketiga kén adi kén beli, jani beli ngangkat tangkil ka puri. Jadi mangkat teman. Yang menjadi apa? Lén malu. Udiangnya tadi kén ukuran ni. Ondén banget kaitungané. Jani sing banget, pentegaran beli bang malu. Tunian kenyel tujuhé, petangkah lima tujuhé. Nuwakeng rasa-rasa yakung lingkungan ini sing ngatur mai ka puri. Nang bedledak bener. Wewidangan Gianyar Timur. Ada Samprangan Selat. Bukit Batu, Dakor Panuran itu ada nak Rusia pesek. Dan bangsa ulah-ulah nuduh, no. Dadi beli salah tampi. Salah tampi, beli. Dijané salah tampi beli munyi jan. Tujuh pedone ini ulang. Men kena beli. Sing tiang dadi ngangon tujuh, angon siku kéné tiang kén beli. Lén malu, yén kanti sikun majalan, kakéngkén itu aneh. Hah. Diolas tiang ngidih kén beli nah. Yén ajak mapitungan apa ben nunas pican Ida Déwa Agung. Da isin nini dini beteni penek menek. Pang dadi ajak ngeraos ngwilangin kéngkén né patut di beneh. Yén beli nyalahang déwék tiang ngeraos kéto. Mapan tiang suba maan. Maan tiang suba adu ajeng kén juru raksa né madan Sedan Abian itu. Sing ngidang ngoré tiang kéngkén benehné, kéngkén pajalan. Suba ngerti, beli. Oh, suba beli. Suba. Nah, ya, suba beli. Yo, tolih kasugihan Agung Negari. Ada motor sangkan, ini budak pantai, gelah usaha, Bang Tawang. Nah, nah, dah tu, dah lo beli jani ngeraos kéto dia tiangé. Sing tiangé beli banyak-banyak dini di wedang puri nini makejang ngop kén kesugihan dia. Kanti meliah ke trak penyegar. Apa gegair beli? Apa manadep gitu kan? Dadi maklar tanah di Bang Tawang. Oh, maklar tanah. Nah. Sing dadi ini kita di maklar tanah. Dadi maklar tanah, seketor sumkek itu beli. Kanti kudu negara beli tadi. Nah, ya gitu, dumadak, dumadik, usahan beli ditu, ngalih pipis, ngalih kesugihan, ngalih keluwehan déwék padidi. Mudah-mudahan sing ada nak paricéda di dukuh dan beli. Untuk dia membesar di dukuh dan beli. Jangan salah tampi aja ngeraos. Asing apa aturan ring Ida Anaké Agung sing katampenin kala di werda lantas mamudi ati kaping ebet. Nah, antos apa pemales Agung jadi jeg pragat, pragat. Malu. Kades apa kaku nih? Yang Pak Bupati sing mungkin kaku. Kéto naé. Kéné basa sai ngoyong di padukuhan, ngoyong di pondok. Kena ben mbok mecik nikén pang nyak majalan. Sing kéto, nak ada nak ditu bareng, ja bareng mbok, nak tiga ya nenek nak ditu. Mara milu mbok, mara gizi mbok, bangkiang ja bangkiang mbok, lagi gizi masih. Mbok ngalah dogén. Kéto suba mbok. Pikamkam Ida Anaké Agung pamekas sané ngwasa-wasa jagaté dini. Menit buin ngelah tutunan. Sangkaning itu. Bener. Ada nak sebut kami bukan beda. Banyak mandi, jangan di temen. Ah, mbok da nak didian né mbok melalih aja nak tiang. Namanya aja lo. Dia lalu. Né sarana syarat lo, lo nganti kau ngalih nemu. Mirip mbok ada né bakal raos sama lo, bukan dewek lo. Ang masih mbok nama aku mirip ada né sarana saja, mbok nang jemari. Nang kéngkén lo. Apa men buin sanget tuturang tiang aja. Pamekas adané lantas iraga dini di padukuhan. Yadiastun adané di désa di gunung kabaosan. Sakéwala liang gargita manah tiangé sing kena tiang. Buin lantas sayang ni bapa ngajak i mémé. Kadi rasa wareg tan peneda bungah taning anggo kena tiang. Tepang kayang dadi tiang ngidih, tiang buin pang telu, pang sida ja tiang dadi pianak ni mémé ngajak i bapa, Mbok. Udah ke ini. Ah, lo demen, lo. Kéngkén, Mbok. Lo demen, lo. Lo nak mula sayang. Nak mula mabinu sayang i bapa kéné, Mbok. Sing ja kéto, Mbok. Kéngkén. Sing dadi Mbok ngraos buka kéto. Yén ira rama sing ja taén lakar mabinayan, ya lakar mapianak. Patuh bana. Iraga masih dadi pianak, pang kena ban nglarang ané madan putra suputra. Jane men patuh. Lo jegég kéngkén, Mbok. Panganggon lo setata né melah-melah. Mbok né jelék-jelék. Mbok yén suba jelék, yén suba kayas mbok jelék. Sing ja kéto, Mbok. Pamekas arané cara jani. Sing dadi nyentuh jegég di goba dogén. Ané paling melah, jegég uli di tengah, malaksana ané luung, titining ragané ngrajahang padéwékan, ketah mungguh ring kecaping sastra. Taki-takining séwaka guna widya, ruang puluhing ayusa, brahmacarya srama gelaran. Dinu cenita, dinu bajanga, patut setata mlajahang paukudan, cara ilalang, di bajang di tunan, turun di pajak mangan, da ngitungan mabinan-binan, lagi bareng-bareng tak kepatuh bareng, Mbok. Aja pesan dulu. Yén kéto raos lu, Mbok, aja gedénin kén lu nak mbok delongan. Kéwala da nyén sut-sut, untung déwék mbok tang bisa masih mbok cara lu. Jalan bareng-bareng melajah, Mbok. Mbok, pamekasan ini. Desa Wiréh suba tenang. Jani kadén purnama, mbok isap suba. Galah panemaya raga lakar matulak wali ka pasraman. Ada pesan, Bu. Pang ada nang atur nang sekar. Jani ngalap bunga. Jani ajak ka tegal. Ayo, kan lu banyak nak prabot, Tegal, tegal ada, Bu. Yén dia monéné kadi rasa. Liang saja paidepané adané dini lantas di pedang. Engkén, Mbok. Suba ngaman. Karangan ngalih bunga. Nah, né ben pang muni kan ngaman bunga, boba aja tadi aturan. Pang ngaman. Kaluihané pamekas dini di tengahin alas. Iba buron makejang nyaké bareng-bareng. Apa dén pakenyung ya, ajak timpalné iba buron. Jani dateng iraga, buron bisa makedék pakenyung ajak timpalné. Apa buin dateng iraga manyama kéné manusa. I manusa ngelah ané madan dwi pramana, patut bisa nglaksana luihan. Iba buron gén ané ngelah dwi pramana dogén bisa malaksana luih. Nah, nyanan raga kadén buron. Mbok. Ini dija ya lakuna, Mbok. Kalau makanan di malam motor ni, ini baru mau makan bekal mau ni, beban mau makan mau ngalap ni. Ayo, ayo, mau betik. Betik mau bunga jani nak sasih, sasih pertama bunga betik nak kene lho. Sing kéngkén, Mbok. Dia kone singgah ke peken. Jangan ni, jangan ni. Jani ngajak moran lali. Moran malu ajak ini, ajak bakon. Jangan malu, jangan malu. Rasane ngene jam di paon ya. Sing tuni nang orang ke Tegal. Apa di pondok, Mak? Mé. Ija Mémé, nah? Mé. Ini bangun minggu ini. Nah, ini udah ke Tegal. Betul itu payun ini. Aja nemunya berdua, mana jam sempok. Sing dadi, Mémé, sing dadi pedih-pedih. Ah, yang ini tensi udah pedih-pedih. Eh, naik darah, sing dadi pedih. Awang ni jam pasang, jangan awang ni. Ai malu. Apa mai-mai? Ai ngomong. Jangan ada Bapak Bupati. Itu Bapak Bupati. Halo Bapak Bupati. Abang baju setel. Sing dadi kéto. Montor suba liu né pas wécang né Bapak Bupati. Sama Mémé. Halo, halo nak bogaé nang anu pasar baru juga. Pasar baru? Oh, tuh baru yang gen baru. Iya, jangan pedih nih. Oh. Nu pedih. Mai, mai, mai. Nyén sesai kéné ampang sing pedih basah. Nyén kepedihan né. Nyén nanang nyén. Nah, kéngkén ni Bapak. Nanang nyén. Nah, kéngkén ni Bapak, nah, mai, mai, mai. Siap. Yang dia nulung ni, mai. Basang jangan adung kayaknya aja polo nih. Ni madung kayaknya. Ya, ini langsung aja nyapa nih. Baik aja konen nganten. Kan konen nganten, kan? Ya, konen nganten lagi kene kepecot lu. Eh, aku mau pecot orang. Eh, siap. Ajak, ajak. Eh, deh. Kéngkén, kéngkén, nih. Nang mai. Mémé ja akan nulung Mémé ke gremeng, semuanya ke dalam dia Mémé. Aja mau kelo besi terus. Eh, ini enak, ini apa selesai dong, dan makan. Ini kéngkén, Mémé. Kapan jeneng ya? Kéngkén ni Bapak. Ilang semangat teka sanyut. Ilang sanyut teka semangat. Nak ijo pajalané papan jenenge tawang. Wéh, Déwa Ratu, kéngkén nak Mémé ngajak selesai ngujang panak takon, kan Mémé ngajak bubuk. Ah, ngajak bubuk, sing ten ngajak bubuk. Nah, itu Mémé tuh. Iya, ngomong kok suka nasi, nasi apa suba gaénang Mémé? Nasi apa gaénang Mémé? Nasi mebé capcay. Nasi mebé capcay. Buyung haé. Buyung haé. Buyung bangké. Eh, do, do, buyung haé, sing ada apa? Sing, Mé, do nyén gaénang nasi angkep di Bapak malu-malu nyén, nah, méja mau beki, Mémé nyén. Nah, kok gaén wayang pesawat? Apa pesawat? Pesawat di kok kirim kamu ke dalam puri. Dah. Kirim ke dalam puri. Kok, kok, ya, kok, ya, kok, ya, Mémé. Do, do, do. Do, do, do. Pang seger, ja terus tiang, do, demen sané tengah tiangé. Ngidang ajak mémé kata pedih-pedih. Eh, jelas kéné nah. Pang sing pedih mémé, alén-alén bapan cening jani. Ih, kéné. Iya, sudah den kayang jani sing teka. Kéné dadi panak, pang alén nang bapa. Jangan ini alén di bapa. Di bapa. Pang teka jani. Di bapa. Dia malu aja. Hei, cara ini. Mai bapa ngomong. Dia malu. Iya, koné bapa. Ibu ngomong kéné mémé. Ibu ngomong kéné mémé. Adi depin. Uyut di mémé terus. Kalau bapan jenenge rayang-rayang menék undang ke buntu, tunyan undang nyén ya tuh ngilet menék. Kéné mémé. Lo menék undang sing ngidang, cuma sing ngidang menék, idup enak menék undang. Cuma sing ngidang menék undang, yén dong lo undang pesaka menék ngo. Ada, bapa. Undang pisaka menék bapa mara jani ngejar sodé. Apa nih, Pong? Nah, apa gagah apa nih? Dia pedih nih. Ini ratu. Dia pedih. Kadén tuh mara gagah apa? Nah, gagah bapa ling tuni, Pong. Ini pedih. Gagah bapa ling tuni. Pedih-pedih nih. Naik, cilik, kan? Bang, Ratu, dan jangan nek yang dulu nih. Awan dong nek ini. Men ben lian, lo nyamo-nyamo ini, malah sarung. Oh, ngelokin nyamo-nyamo. Ini ngelokin tuh, ini arek-arek. Ajak murdo. Oh, oh, ngelokin nyamo-nyamo. Nyama ané kénkén nelokin beli, ané bajang apa né janda? Nén, malu nanya bang, malu bapa ngoto. Lo, nawang koné lo. Kénkén, kénkén. Né tandané i mémé nak cemburu. Ni ratu berdua-dua kéné nak cemburu nih. Wah, ratu. Nak mesti cemburu. Nah, kija, kija, nih, sini kok kija. Ini yang linggar ini pakai pisato-pisatoné tuh dengan benotné tuh nyamoné ada won gelem. Oh, lokin bapa, oh, panak, panakné gelem. Méméné seger, tuh kedelokin beli. Sing, nak nyengok, ngelokin nyamané dija, terus apa? Benotné Déwian Basé. Oh, Fabian Basé, oh, Fabian Basé, nyén. Ah, raben Bang Haji Rako payah dia. Ah, itu dia kena. Kenapa? Ah, cang bang sebang ke kita. Kenapa? Ya, aja, kenapa? Kamu jangan dulu. Ben kok ya Fabian Basé, kayak kau. Nah, oh, sing nganggu désa nih, nah. Kayak kau itu, nyén. Kayak kau, anu, raben Gusti itu, ah. Oh, Gusti itu. Ah. Tuh, yo. Yo, yo, jeneng. Si Jarat ni kedong, ah. Ini ratu. Lo itu apa? Jadi depen. Betua-tua udah banget pedih-pedih kok. Yén lo pedih itu doang jenis. Yo pedih itu lantaran yo cinta, tresno, cinta. Saja, saja, saja. Mbak, benar kalau semua, nak ulian cinta, kena ini, lantaran. Ada. Cinta dari ujung kaki ke kepala. Nak mula kéto, kéto, Mak. Oh, ini. Oh, yang ini tuh mana tiang. Oh, kaleng-kaleng. Asal sing bapa moto kénénén gening lungan ya ketemu. Nah, udah gitu loh. Ini ya terus tresno. Yang ngomong cara jani cinta ya ke bapa. Saja kalau Artiné né madan puder makere malinggih di rong. Gitu. Mbok, ini kan seger terus si bapa aja ini. Lo. Pemawinan itu. Yo kasih ngidang saking bapa. Apa nih ngawin apa? Duk kénten dugas mapuri. Truna. Oh, dugas ketemu pertama ngajak i mémé gitu. Ini Déwa Ratu. Ah, Bu Bajang. Bajang karo dija, dija ketemu Bapak Bapak. Bapak sing kema tangkil ka Besakih. Ah, suba gitu. Di ban jingah Besakih, lakar munah ke apa, ke kejeroan pura. Yén ulung mémén. Ya pokokné kapin panganggoné ket kejalan. Cek adung. Ah, cek pangus sih itu, Pak. Begitu? Ini bapak, bapak. Ah, gancang, bapak, betul. Ah, dampingan, gancang. Di sini mana di sini? Iya, bapak nolih, iya, mémén geni. Mémén geni, iya. Eh, bapak. Begitu, begitu. Begitu, begitu, begitu. Begitu, begitu. Oleh bapak yang dori mah pejalan ini biar luas. Luas pejalannya. Dia muan. Ah, muan, muan, jadi muan. Ini pejalan luas, jangan mula luas sedang. Luas maksudnya. Ah, berarti luas. Sangkan yang luas yang muka hukum, ini sangkan yang hujan beli dengan anak. Hujan beli dengan anak. Hujan beli dengan anak. Hujan beli dengan anak. Apa, apa, apa? Eh, hujan, oh, hujan. Bapak, eh, bapak nak mula hujan ni lho. Hujan ni, bapak. Hujan. Hujan apa punya? Udah ada kan ni apa? Ni kan sebab mengumpul di sini. Anget tadi segar. Yang sing ni betul. Dung, ya, dung, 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 ayam, kamar. Boleh aku. Terus sampai beli kerjanya, ingat beli awak lengkap kerjanya. Gedé, gedé, tua kerjanya. Pemani mati kerjanya. Nah, sing, sing, sing jaka kremasi beli. Sing, aku jani lain, kok kremasi, kremasi. Jani, ah, betul, kok kaliannya hari ini. Ah, sing gitu, sing. Dija jaga ke membela ken jagat Gianyar. Yang sing begitu nih, batis memang jengklok, nih, oh, asam urat. Kok, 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 itu jengklok asam urat, peteng-peteng masih gerapa gering. Di kutnya dhuwur kan tuh, ya, nenek kan yang awak aja pun ngerasa. Nah, kalau anak senyum, kengkeng, kalau manuk gelut. Kanggo, yang penting lu kita bareng-bareng sih, kita lu main malu kok, main malu kok, main malu. Jadi, lantang lemak. Saja. Ah, saja, saja, Bu. Ini suba mawinan tiang gegesan kali ini ngajak Bapak. Sawiréh suba panemayan tiang lakar mapamit, lakar kema jani tangkil ka pasraman. Boleh ini, nak bertiga malu. Mara bedik, tegal mara. Malu. Ben, ben, jam jingah tiang ka pekan, orang ka pekan baru, ben, oh, mall. Bunga. Kalau bunga tiang di pekan. Iya, ala kene nih. Seneng mah dewek aja. Itu masih seneng, seneng mah dewek aja. Yen dadi ban cening kang dadi contoh, dadi tetuladan. Bangsa meme bapan cening angkat meme rumah. Nah, samisalnya tiang lakar mausaha melaksanané, melaksanané melah kengken cara hidup ini di dulu Bapak. Amun ketibangan, ijen ini dadi anu, ijen sing dadi anu tuh. Kalau demen-demen ini ngajak Bapak ngelemekin tiang. Ini aku ben ini ngelah pada ini, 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 ini. Masih, masih, masih. Jegég orang. Nah, yén begitu, Bapak ngajak mémé melah-melah di sini di pondok, tiang kejep, tiang tangkil ka pasraman tuh, alus tiang. Ini kan, ini ada, ada apa nanya? Apa kau bilang? Ini, ini kan bilang gini. Apa? Jajo, jajo roti kembung. Bapak ngaku, ini apa nak? Apa makon, makon lu? Ah, iya, beliau, Bapak ngaku, ngaku. Nah, mau napa adéng-adéng, adéng-adéng, mau adéng-adéng. Nah, adéng-adéng napa nah? Nih, coba niat-niat kan rumahnya. Kalian jak dua, mikir kan ini. Nah, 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 ini ngajak ini. Tresnani bapa ben dan yén saget iraga ada nak seniman, teman kita ada bapa ngajak. Saja betul, apa ada masih demen ngajak dadua. Lan, lan, lan. Jalan.